Shomülang sü, yutsirüti khütoi, hiba amübükuh yang Tsingrangba mübünung züronü liro, Tsingrangba nengla apüm künyangsehnü khyüchore, adedinü dikehba bekhyah khikya kyo ihsa müchangnü Tsingrangba mübünü wünung, ihsa apüm la siking yonglang, amübü papa biba züronü lile, Tsingrangba-nü müdhele, ihsa amübü la siking amübü apüm Tsingrangba-nü khyüchosoh. Tsadalang papa ti nengdang, dangkhidangnangnü ropümnü likhang Tsingrangba-nü, tsüsü müdhele, Tsingrangba-nü müwajüsoh. Shutsa amnü lal akyangba khyangyo hiba amüsa kukhümla züropümnü likhang, Tsingrangba-nü müdhele, Tsingrangba-nü kyangjüsoh. Adedinü dikeh la siking lümlong khüdu thsanü ihsa müchangnü, Tsingrangba yu yang himülanung, shomülang, ihsa khyang, nyichosohnung liba Tsingrangba yu kheh liro ihsa müchangnü Tsingrangba yu yangchinung. Abüdongba rü amüwanung ihsa apüm te zehnü lisoh. Apümnü nohlüm khyonü, mütozah ihsanü, lalingda khiba, nohlüm khyonü, hiba azengtacho khi müchangnü du anengse jüba ihsanü, hiba nguchi dikehnü tsinung, mükiba asang, anengse jüba, mükiba asang. Lalingda khiba, lalingda khiba, mükiba asang, anengse jüba, 23. Khangthukhang ihsanü, nohlüm khyonü ihnü khuda khire. Abüdongba seng, ihsa Tsingrang te nengse khi thsanung tsü atsa, abi senung tsü akünyangnung ko atsalang. Abinü lasih thsa lirü kyangjüre ko arüh mütsa rümjüre. Ihsa Abüdongba arangcheh ko akohba abi lümlong mükhidingcheh. Abüdongba yangching, abi ngunung thsa lide, abi münyi thsa lide, abi te tsing. Yuje atsa ko yanglilüm akang li ayung ite linung ko ih Abüdongba kula müchangka linung. Tsingrangba yu khicho ko nohlüm khyüchola Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüsoh. Ihsanü khiba thsa müthsanung dange müchangnü du Tsingrangba khyang anengse jünung. Nyümong tharo dashi palu nguchi nguyang papa akoh ngunü wüliro liko. Shomülang sü Tsingrangba-nü abi mübünung akang atsa ko hiba bekhyah atsa müwajücho anengse jünü. Nühnü lasih king ayunglang Tsingrangba te tu yo yong yonü hita lüm yaro hütsüri apüm yonü hiba shibülung Tsingrangba khehla piyocho müchangnü dangkhidangnangba nguchi dikehnü wünung. Ninglang liba wa Tsingrang, nü khyang du mütozah anengse ko athichi amüla jüre. Kyashang nyümong lanü dikeh nyümong tharo dashi, shomülang hiba bekhyah dashi, ihrü nguchi nguyang ihrü nü thingki Abüdongba wüliro li, kyashang lide, ko ihrü müpa müding nguchi lide, office lang wü lide, ihrü nguchi nguyang apüm la nühnü ihrü hakam ko, ihrü tro ko, ihrü langnü ko. Abüdongba nü te künyangre he. Akang kukhi nguchi nguyang papa ti, hiri apüm la nü Tsingrangba-nü ihrü langnü ko, ihrü tro ko, ihrü khümcho ko künyangre. Amüwanung la nü Tsingrangba-nü ihrü kang tsehsoh ko, Abüdongba-nü hita shinoro ko künyangrenung nü he Abüdongba Tsingrang. Hapta khüta la ihrü palu tsata nengdang müpa müding nguchi nguyang rachide, nü jingte Tsingrangba nühnü mükhyüchochehba khürü du sü ihrünü nguchi meh thsa meh likhang ihrü khyang mülang pehjüng. Abüdongba ihrü nü khala yingde azikeh kang ihrü münyi sumüze tase müze di hiba rode, Abüdongba-nü ihrü tase müze sumüze sü nühnü mülang pehjüng. Abüdongba Tsingrang hiba ku amüsa ku kubo ki, Abüdongba khütoi lasih king yunglang tsata lang papa ti biba ro nü te choda yaro, nühnü müdhele Abüdongba nühnü müwajüng. Tsatarüti nühnü te sachang, tsalirü nühnü kyangjang, akünyang khyünyürü nü Tsingrangba-nü akünyangjang ko nühnü müwajang ta. Hiba bekhyah ti nü dikehba Abüdongba, ihrü lasih king amnü yurü ta lümtram nü yu yang ihrünü himülare, nü yu amüwanung chürong ko ihrü michah langnürü thsang. Aditi nü dikeh Abüdongba, ihrü kang bekhyah ti ko hiba shibülung Khrista rü khehla piyochonü. Amünya long müzidi apüm müsacheh Abüdongba, nü yu langnüba troba müwanung michah ihrü hiba shibülung khyonü wünung, akang bekhyah apüm nü khehla piyocho dangkhidangnangre, nühnü lümchoro du thsang. Amen. Shomülang mütozah ihsa ihnü nohlüm khyüde khyonü royachoba. Akhudiba Peter chapter 4, verses 12 to 19. Akhudiba Peter 4, arüh 12 lanü 19. Bible khüdu khanglang khüdu khinü shomülang sü hilanü ihsanü Tsingrangba yu nyichonung. Hila, arüh müya ko thüre anyülanü, thüre takula khode thingrünang hila, Christian khüdu chongcha, ita hi nengdang, azikeh changtanung, mahkhang la ihsanü, English langnü khode thingrünang la suffering for being a Christian. Christian rü khüdu thsachoba, thsacho chongcha, tsü tuo hütsü nengdang ihsanü khürü nyichonung. Hiba, arüh thüre anyü ko thüre taku, hi khode hiba yo arüh thüre anyülanü thüre taku hi, hi Peter-nü, khode Peter-nü hiba shati hi thrachong, hiba shati hi Peter-nü thraba yo situation, thraba yo bekhyah la, hiba shati hi abinü thraba bekhyah la, abinü hiba, abi hi thrasohba tsü, hiba arüh hi abinü thraba tsü, yudsirüti, sürü Christian rü kangba licho, yudsirüti khürü, apüm mah ta khürü, yudsirüti Christian rü yudsi, Christian Khrista khyüchoko liba yudsirüti Christian rü yola, khürü, tsangtsiro do, chongcha mütonü yacho. Suffering, chongcha papa, mahla persecution, persecution ko yoba tsü, yudsi ngang müpsehba. Hütsüba yo situation khürü müto tsiyacho, Christian rü kangrü yola, khürü yola, believers khürü yola, tsüta, tsangtsiba, chongchaba tsü khü sashinü mütonü tsiyacho. Ko hütsüta khode, Jisu Khrista khanglang icho ngang müpsehre, chongcha sohre, tsangtsi sohre ba yo suffering ba trials ba tsü rochonang la. Hütsüde, yudsirü hütsüri, sürü Christian kangba ta tsangtsinü mütonü yacho, arüh tsü nyekhachoe rübai, surprise, ha? Nyekhachoe rübai. Jisu khyüchorü tsü, Jisu khanglang wünung-e ko nyingchorü tsü, yujebanü la arühnü expect thsaba tsü la akünyang, aptachi, amüwanung, künyangnü liba, müwanung ko tachinü liba hi expect thsarüba yudsirü tsünü la. O, chünye dinü ih Jisu khyüchoko, ihnü Jisu shiroko, ih Christian rü kangrü tsü, ih akang la de la akünyang, amüi, amüwanung hi ta thangchinü linungbai ba tsü, atsüba tsü du expect thsachoba khüli. Khode adesü, Christian rü kangcho ngang künyangnung mah ba, Christian rü kangcho ngang müpsehle, khingchire ko yochonang hütsütade, yudsirü tsüri tsü surprise a nyekha bicho, nyemüyang bicho. Hütsüba situation la, Peter-nü hiba, arüh thüre anyülanü tiki, thüre takula hi, yudsirüti de, Christian rü khüdu thsaba tsü atsangsi sü mütorünung nüba yo, yu khürünü arüh te thsachichoba yo, thrachoba lile. Hütsüeko ihnü arüh khüdu langnü khüdu khinü, ihsanü tsüla amüwanung ngunung mükapnung. Arüh thüre anyüla hila Peter-nü yoba tsü, amüibati, nührü chah, amülungdicho lango tikehnü, atsa tsü, atsanü, nührü chongcha mütocho hi nengdang, ta nyemüyang, akohbi yoba roh-i sü, nührü akang la, nührünü mülungdichoba, nührünü expect müthsachoba, atsangtsi, achongcha, atsa mütoba, hütsünü nührü nyemüyangnü ta thsanü, hitanü yonü lile, Peter-nü yonyüba tsü. Ko hila, Bible la la thranü mühle ta commentary ti la khode hi chahnünü khi würünang. Peter-nü hila, call ta suna yo atüzü khüdu bichinü lile. Tsunami, suna amülung thsa throba, ala ala ri rinungba nengdang tsü michangnü refine thsare a. Michangnü tali, tali, ta, baba, ikyo, ari riba, ikyo tsü khechire. Hütsüba yo te kitanü, yudsirü mii, Tsingrangbarü jingte adesü ala müsachi, Tsingrangbarü jingte ala akhehchochehba kangnung nengdang. Hiba call limih la nyitsarünü tsidi lung apüm tenü, I mean like limih la korü apüm tenü, apüm yola atsauba ahechu, suna call kheh liro hi mii refine thsa, tachi, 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 ta, ta, ba, pure ba tsü khehchehba call le ko tsire hütsü kyonü. Yudsirüti akang la mii trials, chongcha, atsangtsi, atsa tsü, kang ati, nührünü shirü yaba kyonü, nührü khyang tsangtsi sohba, yudsicho khyanglang, Christian rü Jisu khyüchocho edala, Jisu khyüchocho ang banda khap ichiba, la ichiba, müpseh ichiba. Hiri persecution hi, nü müluchehnung, nü tachehnungba nengdang tueko, yudsi la hütsüeko, tenge kanü, ita yonü lile. Itanü yudsirüti te, abinü yonü lile. Arüh thüre asang la, khode thingrünang la, hütsü tenü la, nührü nyekanü nyemüyangnung tenü la, hütsü tenü la, abi ahechi mishade, nührü akünyang aching kangnung thsa, nührü Khrista kangnung thsa, nührü Khrista chongcha changdarepü müdhe künyang hita yonü lile. Nührü nyekanung müli, nyemüyangnung müli, chünye khütsangtsiba hi, chongchaba hi. Jisu Khrista sü, tu mütsa mingi, ihsa lichinungba nengdang, abi tu tsangtsi khingchinü, khalacha hamkinü, abi khingchicho, hiba akhingchi hi, share thsarübai, changdarepü lüm, hütsüta lümnü künyang, konü hila, abinü adesü yoba tsü, sürünü chünye, yutsi la, tsangtsirü nangla hiba suffering, hiba trial, persecution, yutsirü sürü kangla mütorü nangla, nührü la a road to glory, ahechi langrung namrübai ko. Nührünü chünye chongchaba tsü, nührü lang pirübai, lang külüprübai ko, tsüba lang nührünü külüpba tsü, ahechi lang külüprübai ko, hütsü nyümong khüdu Tsingrangba ahechi la rode, abi te hi tsüba ahechi la künyangnü shirütanung yo, lang külüprübai hütsüeko nührü müsi mükyangnü, lungrinü, nyekanü, tathsanü, hitanü yonü lile. Arüh thüre müyela yoba tsü, Khrista mono thsacho khyanglangnü, nührü mükhi müngukhang, nührü künyang tunüo Tsingrangba ahechi amnü tsü nührü chah lile. Hütsüba yutsirüti yang, sürü chah Tsingrangba ahechi lirü nangla, hütsüri chah, hiba phamüling, hiba akhingchi, hiba atsangtsi hironung ko, hütsüeko, khode nü akangla, nünü atsa nguchichongang, nü tsayingnü lichongang, nünü yuje chochongang, nü hütsüba persecution trial tsü akangla rorü nangla, künyang, hütsü adüzü, nü chah Tsingrangba amnü kehle, ko nü yo Tsingrangba chah amnü kehba tsü, amünyinü, müko thinglangnü, hütsü nü tsangtsirü jürüba, nü chah hita nguchirübai, hütsüde, nü lungrinung, nü nyekanung mahba, nü künyang tunüo, nü chah tsangtsiroba adüzü tsü, nü chah ahechi ko Tsingrangba yo amnü tsü nü chah kehle, hütsüta yonü lile. Arüh thüre münga la tsü khode thingrünang. Nührü amüpsehrü, afürü mahkhang yuzeng tsangyangrü mahkhang aparü nguchi tungzi jürü roh-i, nührü la ta chongcha. Hila Peter nü yongyeba tsü. Abinü nyichehsoh lile, chongchaba tsü lang anyü lile. Khüdula ih füchongang, ihnü arahkheh chochongang, ihnü yuzeng tsangyangchongang, ihnü parü mütsa münyeo, parü koshasohchongang, iyo punishment, ihnü tsamichongang, ih deserve thsacho punishment khüdu lile. Hütsüri tsüla, nü chongcha nyesü hütsü Tsingrangba hechire batalam. Nünü fücho, ihnü füchongang, ihnü arahkheh chochongang, ih mülang, ih tsamicho, ko ih tsamiba tsü yuzeng aichi, ih mülang jünungba punishment ngunungba lile ko. Hütsüta, iyo punishment deserve thsachoba, ihnü tsamicho, iyo wrongdoing sü, ihnü arahkheh nguchicho, tai nguchichongang, ih khingchi yakhanglang, hütsüla Tsingrangba hechireba mah, Tsingrangba honor thsareba mah, hütsüla ihnü tsamicho, ih münyingang ih khingchire. Hütsüeko, hütsüba yo, hütsüba nyitsarü la ta thsanü, hita yongyarübai. Ala Peter nü yutsirüti te yongyaba tsü. Chongcha nyesü, atsalang Tsingrangbarü nengdang chongchaba, atsa nengdang chongchaba, chongcha khanglang hütsü Tsingrangba honor thsarübai, hechirübai, Tsingrangba nengtichirübai, ta nye. Sünang khüdu, tsamicho, nguchimichongang, chongcha yaba, hütsütarü chongcha la ta thsanü, hütsü tsü la Tsingrangba mühechire, hita yongyechoba, arüh thüre münga tsüeko. Chongchaba tsü sü lang anyü lile, füchongang, tsamichongang, nguchimichongang, chongchaba hütsüla, nünü hütsüba nohlüm nü ta khyünü, hütsüba kyo la ta linü, hütsüba chongcha la ta khyünü konü, Peter nü hila tsitsanü, yutsirüti te nyichehsohcho ihsanü ngure, arüh thüre thüro la. Tangi Khristan thsachonü nührü chongchakhang, Khrista thsachonü nührü chongchakhang. Hütsü nengdang tasha, ta Khrista nengla Tsingrangba neng sing. Hila Peter nü yoba tsü, yutsirüti yang. Khrista khyanglangnü, time to time, bekhyah bekhyah la, nü insult thsane, nü mükhi müngune, bekhyah bekhyah la, Khrista thsacho khyanglang, nünü Tsingrangba yu chocho khyanglang, nünü Tsingrangba yuzi thsacho ko nguchi, atsa nguchicho, amüi nguchicho khyanglang, nü mükhi müngunung e, bekhyah bekhyah la nü mükhi müngunung, bekhyah bekhyah la nü mükhi müchonung, bekhyah bekhyah la nü nyitsarünü mükhichinung, ashatapnung e, tangi hila yoba tsü, tasha nü hütsü nengdang nü tasha, ta nü künyang tu lüm, tunüo khanglang, hütsüba nguchi khunü nünü Tsingrangbarü ahechi, Tsingrangba hechire, Tsingrangba nengtichirübai ko, nünü hütsü khunü nü yolang, ahechi lang nünü atsauba pitsirübai ta yonü lile. Thüre thangi, yukhanung bechochiko, ko Tsingrangba apu nyitsarüti, akhu yukhanung, hütsü ihsa chahnü dikehkhang, Tsingrangba yusi atsa chah, müyutsirü achangka surola, tu thsanung, amüsa yunü yocho roh-i, hila arüh thüre kehla abinü Proverbs ko la choyo shati lanü khürü hila khichi abinü quote thsanü Proverbs 11:31 lanü abinü hila bichinü. Amüsarü mii hariri khümchokhang Tsingrangba mütrarü münyirü tukangnung hitanü yonü lile. Yukhanung, yukhaba nyümong becho, bekhyah münyi role, bekhyah di role, hütsüde yukhaba tsü Christian family, yutsirü chahnü dikehnung, ihsa chahnü dikehnung, hila Peter-nü yongyaba tsü. Tsingrangbarü yukhaba amünyi yode, hütsüba yukhaba tsü, ihsa chahnü dikehnung zo, hütsü ihsa chahnü dikehnung. Ko ihsa yutsirü mii Tsingrangba jingte, müchi mücham khürü likhangla, hütsüngang ihsa punishment ngunung zo. Ko Tsingrangbarü chahnü ihsa punishment nguba tsü spiritual death, amnüla, ihsa amnüla asürü sapa, amnüla, adela Tsingrangba tenü zatsiba, spiritual death ba tsü, kongnü ihsa hita sakoba tsü mütangi, khainü, khainü, khainü Tsingrangba tenü ashu zaba, spiritually amnüla ihsa, thase müze sü mürara la tsibinung, hütsünü, hütsüta Tsingrangbarü ihsa chahnü dikehnung zo, hiba yukhaba tsü khang, Tsingrangba mütrapa, Tsingrangba müyutsiba lirü, khütoi atranungo, khütoi alümhanungo. Hütsüeko, hiba chongcha, Khrista nengdang chongchaba hi nührünü, khichinü, wüanü talümnü. Khrista kangchonga, ih hitoi changchisohrang, ih hitoi khingchisohrang aba, nü hütsü nengdang wüanü talümnü, chamchamnü tasanü, tangisü, Tsingrangba chah hita yutsiba mii, ihsa, yukhaba rode, ihsa chahnü dikehnung zo yukhaba tsü. Ko ihsa mii, Tsingrangbarü jingte lango dusü müchim müchim likhang, tsüla Tsingrangbanü ihsa chah yukhanungba khang. Limih hila khang, Tsingrangba mütrapa, palu palu tsü lirü nengdang la, adesü khütoi atranung ko aringnung. Yutsirünü mii, müküpnü hariri yo Tsingrangba wa shirünungba zo khang, müyutsirü nengdang, khütoi phamüling, khütoi atranungo. Hütsüeko nührü ala reze, tase ze, hiri, changchi hiri nengdang la nührünü khichi ta thsaba, rangchonü, müküpnü, hitanü, tsichichoba, ihsanü ngure, arüh thüre takula. Hütsüeko, sürü Tsingrangbanü lümchoro i chongcharo, arühnü atsa nguchi ko longlangchehba, akülüprü khehla palonü khakhuchajang, hita yonü lile. Hütsüeko hila, sünü Tsingrangba lümchoro i, Tsingrangbanü khengyechoro i, changchirodo apüm khyüchonü, changchirodo apüm kohchehnü, sünü Tsingrangbanü khengyechoro i, nguchinü akang lichehrünang, nührü akang tsü Tsingrangbarü khehla ala khakhuchajang-nü, ala commit thsang-nü, hitanü. Limih hila la tukyo tukyo sü tikeh, alang thüre phamüling tikeh nge, ashaba bekhyah bekhyah akang la ronung, achangchi bekhyah bekhyah la ronung, Khrista khyanglangnü, mükhi münyi, mükhi mücho, mükhi münguba sü adrong bironung, tangyang. Sürünü hitsüri apüm kohchehnü, Tsingrangbarü jingte longlangchehnü, müsachehnü, linung koro. Nührü akang tsü ala du khakhuchijang-nü, ala commit thsang-nü, Tsingrangbarü khehla khakhuchijang-nü akang lingnü ta yochoba. Shomülang hiba yu khunü, yutsirüti, Tsingrangba yu khütoinü yuchiyaro, Tsingrangba yu yuchirüti, apüm shomülang sü, hiba akhudiba Peter arüh müya, akhudiba Peter müya, arüh, thüre anyülanü thüre taku khunü yutsirü apüm te tsüchire ko chehchorübai. Peter-nü abi bekhyah la, hiba trahba bekhyah la, yutsirütinü tikehba kyo chünye hiba limih la ihsa yutsirütinü sü tikehre. Yutsiba tsü, yutsire ko yode, lede la ihsa kang la, akünyang du, aptachi du, amüwanung du sü müthsarübai tange. Ihsa kang la sü achangchi chongcha phamüling, lang papa, papa, chünye ihsa te la, no bibaro, nü Bible khirang ko ihsa kang la mükyase ha. Ihsa yo, ade ihsa yo context, ihsa yo hila. Tange chünye yutsirüti, ichakyo yutsirü, limih palang ko ihsa India la, ti ihsanü thing müthede. Chünye yutsirüti, Peter-nü hiba, water trah bekhyah la tikehcho kyo chünye, alimih mütam adrong la la, yutsicho ngang kyasechoba, yutsicho ngang müpsehchoba, tasechoba, ade mii tikeh yarübai, chünyang shomang mii. Kamadio hiba bekhyah mii yutsirü khürü la yutsi ngang, khingchi yanung no khonü khürü la la. Hütsü kyo lirübai. Ta, chünye ihsa yutsirüti la, limih hila lide. Khrista khyanglangnü sürünü chongcharünang la, limih hila Khrista nengdang chongchaba la, ninglang rü ahechi lang khangchorü tsü. Yutsiba bekhyah yutsi ngang sürü la, ninglang ahechi. Khrista te müchangkaba linung jingchorüba tsü, khütoi akünyangnung, hütsüeko rung, yutsirüti shomülang, sü mütozah hiba yu khunü ihnü ihsa apüm te chehchongyaba tsü, ihnü nüpa ihsa apüm, hiba limih shitsi hila. Ihsanü la akünyang du khengyarü mah, ihsanü la amüwanung atsa du khengyarü mah, ta hütsü kyo tsü ihsa kang la mütikehchi. Chünye ihsa akang khüta shitsi yarnang hihi ihsa yo akang tsü. Atsa amütsa ups and down. Künyang sü khübi, awa sü khübi, lungri sü khübi, chongcha sü khübi, Aya hita cho ang, tue ko hitang, caution mii thsanung sa ihsa kangla, lang thare tikehng-e, hiri tikehba khunü, ihsa yudsi sümnü, azikyo kangnü, Tsingrangba rü bide ihsa müchi mücham rü khüdu mükangnung, azikyo rü müsizanü ta mütsinung tange, ala, ala du mükapnung nü, ala, ala du, ihsanü sa tase ze re ze linung mükapnung nü, tunüo Tsingrangba yunü yore, sürü hiba atsangtsi kohcherü nangla, ahechi lang külüpre konü yonü lile. Sürü akang kukhila, hiri achungcha rodo, atsangtsi rodo, sürünü kohchehnü Tsingrangba ningla, ala, yacherü nangla, ihsa apüm, ihsa palu nengdang akangcheh lang külüprüba du lile. Parü nengdang mah ta, nü nengdang ko ih nengdang, aparü nengdang du külüprüba lile. Hütsüeko Tsingrangba yu khunü ihsa apüm müwajüng, ihsa müjangnü nü münung. Dangkhidangnang yunü pathsa khüdu müchangtare ta shomülang. Tsingrangba yunü ihsa te khüta chotacho ko amnünü nüte khüta chotaro as spirit leads. Amnünü ihsa te khüta chotaro ihsanü longlümnü bekhyah kyonü Tsingrangba te chotaba bekhyah khüdu thsanung. Hütsüba atu amüsa nyümong akang tsü dikhingnü müjangnü ro adesü Tsingrangba amüwanung nü Tsingrangba mübünung. Dikehrü sü khunü atu nyümong nohlüm khyünung ihsanü atu nyümong nengdang sü lümchehnü. Hiba shibülung Tsingrangba-nü langnücho anengse chonü. Yukhyah khüdunü ihsa woman pastor nü zikanü abiola ze amen thsanü hiba shibülung nguchi changkare. Ihsa müjangnü dangkhidangnangre. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nü khüdu